A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. My dear students, we now start a new topic. It's a poem from the class 12th English, Inklings from the Dark. And in this first part, we will have a brief account of the poet or the writer of this poem, who is a famous Kashmiri poet named Rahman Rahi. And this poem, English, Inklings from the Dark, has been translated into English by Professor G.R. Malik. तो प्यारे बच्चों, रहमान राही 6 मई 1925 ईस्वी को श्रीनगर में पैदा हुए। रहमान राही एक कश्मीरी पोइट, तर्जुमाकार और क्रिटिक यानी नकाद थे। रहमान राही को इंडियन साहित्य अकेडमी की तरफ से 1961 में अवार्ड मिला है उसकी पोइट्री कलेक्शन के लिए, जिसका नाम है नवरोज सबा। इसी तरह 2000 में रहमान राही को पद्मश्री मिला है और हिंदुस्तान का जो सबसे बड़ा लिटरेरी अवार्ड है ज्ञानपीठ अवार्ड, ये 2004 ईस्वी के लिए 2004 के लिए 2007 में प्रोफेसर रहमान राही को दिया गया। रहमान राही पहले कश्मीरी राइटर हैं जिनको ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया है। जो ज्ञानपीठ अवार्ड है ये हिंदुस्तान का सबसे बड़ा लिटरेरी अवार्ड है, यानी सबसे बड़ा वो अवार्ड है, वो एजाज़ है जो अदबी खिदमत के लिए किसी को दिया जाता है। तो जो ये अवार्ड रहमान राही को 2007 ईस्वी में 2004 के लिए दिया गया, ये उसकी पोइट्री कलेक्शन जिसका नाम है सियाह रूद जीरन मंज इन ब्लैक ड्रिजल, इस पोइट्री कलेक्शन के लिए दिया गया। रहमान राही ने अपने कैरियर यानी अपनी ज़िंदगी का आगाज़ पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट में, जो सरकारी महकमा है जिसका आज नाम है जल विभाग, उसमें बहसीत क्लर्क शुरू किया 1948 ईस्वी में। लेकिन रहमान राही इस काम के साथ बहसीत क्लर्क सिर्फ चंद माह तक मुंसलिक रहे। तो इसी दौरान वो मुंसलिक रहे एक अदबी तहरीक से जिसका नाम है प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन। इस एसोसिएशन के रहमान राही जनरल सेक्रेटरी भी बन गए। प्रोफेसर रहमान राही ने एक अदबी जर्नल निकलता था कश्मीर से जिसका नाम है कुंग पोश। ये अदबी जर्नल इसी प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन का लिटरेरी जर्नल था, अदबी जर्नल था। इसके वो एडिटर भी कुछ हद तक कुछ महीनों तक रहे हैं। बाद में रहमान राही एक अखबार निकलता था श्रीनगर से जो उर्दू में होता था अखबार खिदमत, उसके सब एडिटर भी रहे हैं। प्रोफेसर रहमान राही ने 1952 ईस्वी में पर्शियन यानी फारसी ज़बान में कश्मीर यूनिवर्सिटी से MA किया, मास्टर्स डिग्री हासिल की, पोस्ट ग्रेजुएशन की PG, और फिर इसी कश्मीर यूनिवर्सिटी से 1962 में इंग्लिश यानी अंग्रेज़ी ज़बान में भी पोस्ट ग्रेजुएशन यानी MA की डिग्री हासिल की। तो जिस वक्त उन्होंने MA इंग्लिश किया वो उस वक्त कश्मीर यूनिवर्सिटी में फ़ारसी ज़बान
پڑھاتے تھے، یعنی وہ فارسی کے پروفیسر تھے اس وقت. آج کل ایک دہلی سے ایک اردو ڈیلی نکلتا تھا 1953 سے 1955 تک. رحمان راہی اس کے ایڈیٹوریل بورڈ میں شامل رہے. اسی طرح کشمیر میں جو کمیونسٹ پارٹی ہے، کمیونسٹ پارٹی آف کشمیر، رحمان راہی اس کے کلچرل ونگ کے ساتھ بھی منسلک رہے. ان دنوں یہ کالج میں پڑھتے تھے، بس یعنی ان دنوں وہ ایک اسٹوڈنٹ، ایک شاگرد تھے. ٹرانسلیٹر کے بطور پروفیسر رحمان راہی نے بہت ہی بہترین خدمت انجام دی ہے، کیونکہ انہوں نے بابا فرید کی صوفی شاعری جو ہے، جو پنجابی میں تھی، پنجابی میں جو بابا فرید کی صوفی شاعری ہے، اس کا بہترین ترجمہ کشمیری زبان میں کیا ہے پروفیسر رحمان راہی نے. تو ہمارے سلیبس میں پروفیسر رحمان راہی کی جو نظم، جو پوئم انکلوڈ ہے، اس کا نام ہے انکلنگز فرام دا ڈارک. یہ اصل میں انگریزی ترجمہ ہے پروفیسر رحمان راہی کے ایک مشہور کشمیری نظم کا، جس کا نام ہے کشمیری میں پائی چھو ظلمت وزان. پائی چھو ظلمت وزان، یعنی یہ کشمیری پوئم ہے جو رحمان راہی نے لکھی ہے، اور اسی کا انگلش ٹرانسلیشن ہے انکلنگز فرام دا ڈارک. جو انکلنگز فرام دا ڈارک ترجمہ ہے، یہ انگریزی میں پروفیسر غلام رسول ملک یا جی آر ملک جس کا عام طور پر کہتے ہیں، اسی نے کیا ہے. تو اس پوئم میں، اس نظم میں بہت سارے سمبلز کا استعمال کیا گیا ہے. تو انسان اس پوئم کے مختلف، یعنی بہت سارے ایکسپلینیشنز دے سکتا ہے، بہت ساری معنوں میں لے سکتا ہے. جو پروفیسر جی آر ملک ہیں، جو ٹرانسلیٹر ہیں اس پوئم کے، انہوں نے بہت کوشش کی ہے، یعنی جہاں تک ان کو ممکن ہو گیا ہے، انہوں نے اس پوئم میں جو اوریجنلٹی ہے، جو کشمیری کی بنیاد ہے، وہ اس نے موجود رکھنے کی بہت زیادہ کوشش کی ہے. Dear students, this was briefly a brief account about Rahman Rahi. So, my dear students, Rahman Rahi, born 6 May 1925 in Srinagar, is a Kashmiri poet, translator, and critic. He was awarded the Indian Sahitya Academy Award in 1961 for his poetry collection Navroz Sabha. Then the Padma Shri in 2000, and India's highest literary award, the Gyanpith Award, for the year 2004 in 2007. He is the first Kashmiri writer to be awarded the Gyanpith, India's highest literary award, for his poetry collection Siyah Rood Jiran Manz, which means in English, in black drizzle. Rahman Rahi began his career as a clerk in the Public Works Department of the government for a few months in 1948 and was associated with the Progressive Writers Association, of which he became the General Secretary. He also edited a few issues of Kong Posh, which was the literary journal of the Progressive Writers Association. He was later a sub-editor in the Urdu daily Khidmat. He did an MA in Persian in 1952 and in English in 1962 from Kashmir University, where he taught Persian. He was on the editorial board of the Urdu daily Aajkal in Delhi from 1953 to 1955. He was also associated with the cultural wing of Communist Party of Kashmir during his student days. As translator, he did excellent translation of Baba Farid's Sufi poetry to Kashmiri
from original Punjabi. The poem Inklings from the Dark is the English translation of one of Rama Rahi's most powerful Kashmiri poems, Pai Chu Zulmat Wazan. A highly imaginative synthesis of various creative impulses, the poem can lend itself to diverse interpretations. The translator, Professor G.R. Malik, has tried to retain the richness of the original as far as it is possible in translation. So, dear, this was about the poet Rahman Rahi, who has written the poem Inklings from the Dark in Kashmiri, and in Kashmiri, this poem is known as Paich Zulmat Wazan, and this poem has been translated into English by Professor G.R. Malik, and that is for today's lecture.